Abhi khatam hua nai. Tinta dise, utu bi khatam hua nai etia tak. Bi ane thakibo na kiba? Nai, nai, ba fridge te rakhise, bhal ase etia bi. Ekta le loi dena da, please. Kiman loi thakibo apni kobi na? Aji last ta na loi kita bi. Aiya, apni ekta koi kine sabi to iman bishi di dise, aji bi moi ke di ase, khatam bi hua nai. Khatam hua piche te lobo to. Etia to nalage de. Hello viewers, apni welcome ase my channel te. Aru moi ekta video banai ase, etu social media te bishi viral hoina ase. Aru taila naam tu jania to Viral Pickle Girl koina ase, etu Dimapur te ase. To etu karne apni khan kobole mon ase, etu moi la video skip na kurina last tak sai dibi, tate pra apni khan bujibole paribo. Aru tai pickle loina birai ase, rasta phale apni khan sabole paribo. Aru ekjone te tai kotha kuria to, aru tai koa to moi la YouTube channel bi ase, etu Belo Kisimi koina ase, baki etu to thik pra naam buji na napari na ase. To sochi na sabo etu ase na tai la channel to, hoile to subscribe na thakibo. Aru apni khan bi taike support kuribi, kine bishi bhal ase tai kotha kura bi. Aru ena hard working kurina tai pickle bika ase. Aru Dimapur te kuri ase. To apni khan tai khan log paile Dimapur te, apni khan tai ke bishi support kuribi. Apni khan kine hoile bi support kurile paile bishi bhal hobo. Alag alag pra tai ke help kuribole paribo. Aru tai kotha kore bishi bhal pra kotha kuri ase manu lote pickle bikabo karne. Aru etu Dimapur te ase aru Nagaland bhitor te ase. To apni khan moi la video khushi paile please like, subscribe aru share kuri morom pra manu khan bishi Nagaland manu khan janibo lage tai bishi hard working kuri ase koina. Aru tai pickle bika ase. To sob manu jaina etu share kurile bishi bhal hobo apni khan karne. To tinta lise moi. Hoi, first, first to tai bai loi dise jatra bi. Nai, hoile bi moi apni ke ekta he dibo karne koise. Hoile bi apni tinta di, oh, duita di dise, etu bi 500 pra. Etia bi same pickle ase nohoi? Hoi, same ase. Hoi, etia to khatam, YouTube channel ase. Hoi. Etu karne apni ke record kuri ase to. Moi nijor life ete YouTube channel ase. Ki naam ase? Billy Kasumi. Billy Kasumi ase? Oh, thik ase. Etia to, acha. Ekta le last le di na da. Are, utu din te apni ekta koi kina duita di dise to, utu etia bi khatam hua nai. Tinta dise, utu bi khatam hua nai etia tak. Bi ane thakibo na kiba? Nai, nai, ba fridge te rakhise, bhal ase etia bi. Ekta le loi dena da, please. Kiman loi thakibo apni kobi na? Aji last ta na loi kita bi. Aiya, apni ekta koi kine sabi to iman bishi di dise, aji bi moi ke di ase, khatam bi hua nai. Khatam hua piche te lobo to. Etia to nalage de. Etia five piece ase na? Hoi. Tat ekta le lele four piece banao de. Nai, nai, nai. Aji to nalage, hosa koise. Moi to yate ahi thake to, nai?